Biag ti tao. Apay nga addakayo, Nanang? Nayna, mailiwak kadakayo. Nangruna dagiti appokok. Dikay met ngamin pumasiar idiay balayen, Tere. Makumikomkami nga agassawa, Nanang. Wen, maawatak met ketdi dayta. Isu a siakon ti umay mangsarungkar kadakayo. Ne, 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 ne. Ket agapputkayo met a no aguyegkayo, Nanang. Dikay agiwaras iti virus ditoy balay. Ta amangan no maakaran dagiti appokoyo. Ay, sorry, anakko. Ay. Kasano a makapulapolyo dagiti appokoyo ngay no kasta nga aguy-uyegkayo met? Amangan no maakaranda laeng. Sa pay nagngina dagiti agas ita. Sige. Agsubliakto laengen no agimbagakon, anakko. Nasaysayaat pay, Nanang. Ay, wen gayam, adda kuartam, awan ngamin paggatangko iti agasko. Ne, apay nga awan kuartayo, ket napigsa met ti kitayo iti panaglaklakoyo iti barbecue? Apay, kimmapoy ti kitayo aya? Ipapautangyon sa met ngamin. Diak naglako iti makalawas ta nagsakitak. Oh, adtoy ti 50 pesos. Pasensia, ta dayta lat kuartak ita. Naimbag nga orasmo, Mina, anakko. Ay na, no kuarta ti gagarayo, Nanang, awan maitedko. Ta ne, kas makitayo met, madama ti pannakatarimaan toy balaymi. Adu pay ti paggastusanmi. Saanak nga umay agdawat iti kuarta, a. Dika madanagan. Umaykayo la sarungkaran kadagiti appokok. Awan dagiti appokoyo, Nanang. Innala ni abalayanyo. Mailiwda ngamin kadakuada. Nagbakasionda pay laeng idiay ti makabulan. Ay, kasta ay, a. Sige, inkay agmeriendan, ta isu lat maitedko kadakayo. Adda linutok a pansit. Mapankayon idiay kusina, ta ne, adu pay ti aramidek. Mano ti kasapulam, kaka? Uray 1,000 koma laeng, kaka. Paggatangko laeng iti agasko. Ala, ikkanka ta naalak metten ti pensionko. Ay, maasianak kenka, kaka. Di adal dagiti annakmo. Ken adda mabalinda iti biag. Ngem, ay, kasla didaka pagan-anaw. Ay, kua, busy da la ngamin, kaka. Uray kasano ti kabisida, mataliawdaka koma met nga inada, a. Ay, kaka. Pasensiakan, ngem makitkitak ti situasionmo, kaka. No dika mapan idiay balayda, ay na, didaka pay malagip a sarungkaranen. Mabiit laeng a, ta alaek ti bulbulodem. Adtoyen ti gatgatangem, balasangko. Matis, adda lakok manen nga uging. Ay, kasta aya, Juvit. Alamang ngarud, gumatangak, ta ne, bassiten ti nabati nga ugingko. Ita la manen nga aglakokayo, a, Nana Tess? Wen, ta kaim-imbagko. Ha? Nagsakitak ngamin. Ay, kasta aya? Ay, kaasikay met ngarud, Nana. Adtoy ti uging. Mano a supot ti alaenyo? Ikkannak iti lima a supot, barok. Ay, maulawak. Agrikos ti panagkitak. Apay, Nana? Ay, umaykayo. Itugawyo pay la ditoy. Ay na, agyamanak, Jubet. Pasensiakan, a. Ay, kabaelanyo kadi, Nana? Ibagayo no saan, ta intayo idiay ospital. Ay, saanen, saan. Diak kayat, gagangayna laeng siguro, ta kalkalpasko ngamin a nagsakit. Diyo piliten ti agtrabaho no diyo kabaelan. Ta amangan no kumaro pay ti mapasamak kadakayo. Ala, siak pay la ti aglako, Nana Tess. Agtugawkay latta ditan. Ay na, nagadun ti taktakmo gapu kaniak. Intulodnak payen ditoy balay. Maasianak ngamin kadakayo, Nana. Agmaymaysakayo met ngaminen ditoy balayyo. Awanen dagiti annakyo. Wen ngarud. Ala, manganka pay ditoy balay, sakanto agawid, Jubet. Mabiit laeng ta aglutoak, a. Saanen. Aginanakay latta, Nana. Ta siak ti agluto. Ilutuankayo. Ala, nakababain kenkan. Ay, saanen, siakon. Ay na, basta agiddakay laeng, nana. Nakapsutkay la ngaruden. Nabannogkay pay a naglako. Ay, kasapulan met ngamin a manggedak tapno adda pagbiagko, Barok. Di adal nga agpadpada dagiti annakyo, Nana Tess. Didakayo kadi matulongan? Diakon mangnamnama kadakuada, Barok. Mabainakon. Apay, aniat napasamak kadakayo? Naulawkayo kano idi naminsan nga aldaw. Pudno aya? Ay, wen, anakko, ngem mayaten, naimbagakon. Agpakalaingkayto met nga aglako-lako. Ik-ikkandakayo met iti kuartayo. Apay, kurangenyo ti 1,000 nga it-itedko kada sueldo? Ay, kua. Dikay man aglako-lako dita. Kaskay la nakapimpiman nga aglaklako. Inton kuan, ibaga dagiti tao a baybay-andakayo nga inami. Ibabaindakami met nga annakyo, nanang. Ha? Agtugawkayo la ngamin idiay balayyo. Agtugaw ken agidda laeng ti aramidenyo. Dikay ruar a ruar ngamin. Naawatanyo? Ay, maburyongak met ngarud ken masikuranak nga awan ar-aramidenna. Isu nga aglakoak, a. Naimbag la a pangalaak iti paggatangko iti agasko. Makaammokayo. Nanang, pudno aya nga immutangkayo ken ni Tata Lando iti pinaggatangyo iti agasyo? Wen, Mina. Unaykayo metten? Dikay la agbain a mapan umutang-utang? Ibainandakami nga annakyo, a. No adda kasapulanyo, dakami ti pangibagaanyo. Saan a ti la pagut-utanganyo. Mabainak met ngamin nga umutang kadakayo, ta ne, adu met ngarud ti paggasgastosanyo, anakko. Ay na, sigurado a pagtsitsismisandatayo manen dagiti nagatel ti dilana. Sigurado nga ibagbagada a baybay-andakayo nga inami. Mina. Ay, maistresak manen. Sige, ta innak bayadan ti utangyo. Ay, saan. Siakton ti mangbayad. Hulogakto daydiay. Bayadakon, ta kababain. Mano ti inutang ni nanangmi kadakayo, Tata? Ay, 1,000, balasangko. Apay? Bayadakon, ta kababain met. Nay, diak pay met agsingsingir, balasangko. Kuna ngamin ni nanangyo a huloganna. Ay, saanen. Bayadakon. I-full ko a bayadan. Tapno awan pakasarsaritaanna. Ay, awan met ibagbagak, balasangko. Maasianak ngamin idiay inayo isu a pinautangak. Ay, saan a kaasi diay inami, Tata. Di adal dagiti annakna agbalin ket a kaasin. Adtoy ti 1,000. I-paid-yo a ti utang ni nanangko. Sige, mapanakon. Salamat. Ay, talaga a sabali ti ugali dagita nga annak ni Kaka Tess. Nagngangato ti purruada. Naimbag nga orasmo, Tess. Mabalin ti agpasiar? Ne. Apay ngay a birbirngasannak met lattan, Jubet? Ay, ala, sumrekka, a. Ay, agyamanak, Tess. Apay a birbirngasannak, kunak? Apay ngay? Ay, pakawanennak, Tess. Ngem bayat ti panagkuykuyogta, na-develop ti riknak kenkan. Ania? Ay-ayatenka, Tess. Ay, dinak man rabaken iti kasta. Diak kayat ti marabrabak. Saanak a mangrabrabak, Tess. Agayatak a talaga kenkan. Ngem kasla anakkan, Jubet. Dagidiay kataebam a ti armem. Sika ti kayatko, Tess. Sika ti ay-ayatek. Awanen ti sabali. Sika laeng. Mangibabain ti inata, Manang Mina. Ni, apay ni Nanang? Wen a ta naki-boyfriend metten. Kanayonen idiay balayna daydiay a Jovit. Jovit? Wen, naki-boyfriend daydiay pay met a Jovit. Ay na, mangibabain a talaga. Bakbaketan nga ampang. Imposible. Diak patien dayta. Ay na, no kayatmo, mapanka idiay balay ni Nanang. Ta kanayon idiay daydiay a Jovit. Nan, mapanak man ngarud. No kasta, pudno a nobioyo daydiay a Jovit, Nanang? Wen, anakko. Nagkunakon ti boyfriend kayo! Apay, dakes aya no makinobioak? Kinapudnona, planomin ti agkasar ken ni Judith. Uray simple la a kasar, tapno makapagdennakamin. Ay na, dikay la agbain iti kasta nga ar-aramidenyo. Ania lat sawen dagiti tattaon ngay? Awan ammok a dakes iti dayta. Ta nabayagen a nabaloak, Mina. Ken baro met ni Jovit. Dimi kayat a makiasawakayo manen, nanang. Ha? Bakbaketankayon, ngem makiasawakayo pay laeng? Dikay la agbain. Sinaanyon daydiay! Ala, uston. Dika agsangit, Tess. Dika agdanag. Ta uray aniat mapaspasamak, dikanto sinaan a pulos. Ilabanta ti ayan-ayatta. Agyamanak. Maladingitanak laeng. Ta apay a kasdiay dagiti annakko. Dida kayat nga agragsakak. Didak maawatan. A kasapulak met ti kaduak. Ta tunggal mapanak idiay balayda, kanayonda a makumikom. A kasla pay ketdin a bugandakon no dadduma. Kasapulak ida nga annakko ngem dida maipaay dayta kaniak. Ita ta nagsapulak iti agbalin a katakunaynayko, paritandak. Hala, dika unay agladingit. Ta amangan no makapadakes kenka ti kasta. Addaak a mangay-ayat kenka. Ay na, agyamanak unay kenka, Jovit. Sapay koma ta dinakto panawan. Saanto a pulos, Tess. Sige, Tess. Siakon ti agituno kadagiti orderda. Ta agtugawka pay, wen? Amangan no mabannogka manen. Ay, sige man ngarud, Jovit. Nakasingsingpet daytoy a lalaki. Oh, Diosko, agyamanak ta intedmo ni Jovit kaniak. Uray kaskasano, addan mangipatpateg kaniak. Uray saandakon a pagan-ano dagiti annakko, adda met lalaki a nangayat kaniak iti napudno, ket ni Jovit dayta. Nanang! Ah, ni Tere, anak. Apay a kaduayo manen dayta a lalaki? Isu ti katulongak nga aglaklako iti barbecue. Sika, Jovit, a? Panawamon ti inami, ta saandaka a kayat a para kenkuana. Sumapulka laengen iti sabali a lokuem, saan a ti inami. Tere, aniaka kadi? Dika agiskandalo ditoy ta nakababain kadagiti tattao. Awan bibiangko nga uray mangngegda amin nga ibagak. Ta agpayso met a dimi kayat daytoy a lalaki a para kadakayo. No planoyo ti makiasawa, diay lakay ti pilienyo, saan nga ubing. Husto laeng ti inaramidmo, Tere. Bareng mangrikna daydiay a lalaki ket panawanna ni Nanang. Kasano? Planoda ngamin ti agkasar. Ket no agkasarda, ti daydiayton a Jovit ti mangtawid iti daga ni Nanang. Imbes a pagbingayanta, awanen a. Wen ngarud a, naalata met ketdin ti tawidta a daga. Ngem adda pay nabati a nakanagan ken ni Nanang. Wen, ket paggudduantanto daydiay. Wen a, naammoan siguro daydiay a Jovit nga adda pay nabati a sanikuan ni Nanang. Isu nga inaremna. Ay, la ketdi a. Ay na, makapasuron a kitkitaen ti langada a dua. Diak mairusok a kitkitaen ti itsurada. Tere, Mina, adda napateg nga ibagak kadakayo, annakko. Ah, ania dayta, Nanang? Ania ti ibagayo, Nanang? Agkasarkamin ken ni Jovit. Uray bassit laeng ti sagana. Ay, diak umannugot! Uray siak! Diak kayat nga agkasarkayo iti daydiay a lalaki. Gunggundawayanakayo laeng daydiay a tao. Saan a pudno dayta. Apay, aniat diyo pangayatan ken ni Jovit, ket awan met madi nga ar-aramidenna kadakayo? Agbalinak nga honest kadakayo, Nanang, a. Siempre, no agkasarkayo, dakdakkelton ti karbenganna iti nakanagan kadakayo a dagayo. Husto ti kuna ni Manang. Imbes a pagbingayanminto nga agkabsat daydiay inton awankayon, saan, ta sabalinton ti mangtawid iti daydiay. Ay, anian. Diak la impagarup nga almanenyo pay laeng ti bassit a nabatbati a sanikuak. Sayang daydiay no mapan iti sabali. Dakami ti rumbeng a mangtawid iti daydiay, Nanang. Ala, itedmon kadakuada daydiay a daga tapno awanen ti pagsaksakitan ti nakemda. Ania? Ngem awan pagnaedanta no pati ti balayko ket itedkon. Ta dagak ti nakapatakderan ti balay. Saan a problema dayta. Agawidta idiay balay. Ta idiayen ti pagnaedanta. Ay, kababain kadagiti dadakkelmo. Ken adda pay kakabsatmo nga agnanaed idiay balayyo. Isu nga agabangta laengen. Uray ta adda met bassit a negosiota. Adda pangalaanta iti pagabangta. Ha? Ngem asikasuenta pay nga umuna ti panagkasarta, sakbay nga agdennata. Sige ngarud. Sika ti makaammo, Tess. Rumbeng la adda ta ti papanan daydiay a daga. Kasta metten ti balay ni Nanang, Terry. Wen a, Manang. Uray aniat ar-aramidendan, awanen ti nasakit a bakrangko. Wen a, di uray agkasardan no kasta ti kayatda. Uray ta inteden ni Nanang ti dagana kadata. Nalpasen ti kasarta, Tess. Uray nakasimsimple la a kallaysa, nakaragragsakta met. Wen ngarud, ay na. Pati badota, simple laeng. Nakabestidaak laeng, ket nakapoloka met ken pantalon iti nangisit. Saan a balen. Ti napateg, naragsakta nga agpadpada. Wen met ketdi. Isuna laeng ta saan a dimmar-ay dagiti annakko iti kasarta. Didak ngamin kayat a para kenka, Tess. Isu a baybay-amon. Saanen nga isuda ti panunotem tapno dika ma-stress. Wen a, inggamangkon dayta ken ni Apo Dios. Isun ti makaammo kadagiti annakko. Ket ulitek ti agyaman manen kenka, Jopet. Nakadungdungngoka unay kaniak. Agyamanak ta addaka a mangipatpateg kaniak, nga uray iparupa la unayen dagiti annakko nga awan pategko kadakuada. Addaka a mangpumpunno iti dayta. Ay-ayatenka unay, Tess. Agyamanak met kenka, ta addaka a mangipatpateg kaniak. Ammom met nga ulilaakon a demmang. Ket nakaragragsakak, ta dimtengka iti biagko, Tess. Nakasaganan dagiti i-deliver-ta a barbecue idiay palengke, Jopet. O sige, ta iruarkon. Tani, paumay kanon ti kinontakko a pangilugananta. Ay na, kasapulanta a talagan ti lugan nga usarenta tapno mai-deliver-ta dagiti lakota. Isu a tangay adda metten urnongta. Apay no gatangentan diay ilaklako ni kasinsinmo kenka a segunda mano a lugan? Ay, ket sika man. Total, sigud met nga ammok ti agmaneho. Pautangannak koma manen, Terry. Ngamin, kasapulak ti kuarta. Awanen ti paggatangko iti agasko. Ay, kasano ngay? Nagadun ti utangmo kaniak, Manang Mina. Kasano ngay a makabayadka? Uray alaemton ti tawidko a daga no diak makabayad, ading. Kasta koma talaga ti ibagak, Manang. Ket nasayaat a ta sikan a mismo ti nangibaga iti dayta. Nagadu met ngamin ti utangmo kaniak. Uray agkabsatta, agbayadka, a. Ta ni, adda met pamiliak. Naimbag la kenka, a, ta agsusuerteka iti nag-investam iti kuartam. Kunak ngamin nga ilakom metten ti dagam ta tuladennak. Dimo met kayat. O, kitaennak man. Inlakok amin a dagak, ket ininvestkon iti daydiay a kompania. Ket ita, addan maaw-awatko iti binulan nga uray diak agtrabaho. Dika kadin agsubli iti trabahom, ading? Saanen. Nagbassit ti sueldok. Maymayat ti ag-invest iti kuarta, ta agporsiento iti dakkel. Ay na, dandanin malpas ti balayta, Jubet. Wen ngarud, nagbiit, ta bassit met a balay. Duduata met la nga agnaed. Wen a, an-anmom ngay ti dakkel a balay. Ti napateg, adda pagyananta. Ay, naimbag la ketdin, ta inikkandata dagiti dadakkelmo iti pagpatakderanta iti balay. Manang Mina, inlakokon ti dagam ket in-invest-ko metten. Ay na, sigurado a dakkelto manen ti tubo daydiay. Wen, Terry. Ngem, pasensiakan. Ngem, dakkel unayen ti utangmo kaniak. Napan amin iti agasmo. Ngem, dika met la agim-imbagen. Matayakon iti mabiit. Ket, kasano? Talaga kadi a dinakan sublian ti asawam? Awanen. Addan sabali a pamiliana. Ala, idiay pay la ngarud balay ti pagnaedam. Ta sabalin ti akinkukua ditoy solarmo. Nanang, agyamanak, ta sinarungkarandak. Wen a, nadamagko a masakitka gayamen, anakko. Nabayagen, Nanang. Naibus ti sanikuak a pinagpapaagasko. Ngem diak met latta agimbag. Anian ti kasta a langam, anakko? Nakakaasikan. Pakawanendak koma, Nanang. Ita la a mariknak ti pategyo kas maysa nga ina. Mailiwak unayen kadakayo. Ay na, anakko, diak la impagarup a kasta gayamen ti nagbambanagam. Pakawanennak koma no itaak la nga umay ditoy, anak. Siak ti rumbeng nga agkiddaw iti pammakawan, Nanang. Gapu iti nagalas nga ugalik nga anak. Nanang, umayak man. Ay, sumrekka, anakko. Umayka. Nanang, agpakpakaasiak kadakayo. Pautangandak koma. Ta awanen a pulos ti kuartak. Naiskam amin ti urnongko a kuartak, Nanang. Ania? Tulongandak koma, Nanang. Ala, ammomton no maminsan. Dika basta agtalek iti asinoman. Ngamin, adun dagiti manangallilaw ita a panawen. Wen, Nanang, ket pakawanendak koma. Mababainak unayen kadakayo, ket makonkonsensiaak gapu iti tratok idi kadakayo nga inak. Saanak a nagbalin a nasayaat nga anak kadakayo. Ipatpategkayo, Nanang. Ay na, ipatpategka met, anakko. Dakayo iti daydi kabsatmo. Saan a nagbaliw ti panangipategko kadakayo. Rudy, lakay, addan ni Tatang. Ket apay ngarud nga agsangitka ngay? Imbes nga agragsakka, a, ta simmangpet gayam ni Tatang. Rudy, awanen ni Tatang. Impannan. Impannan nga? Natayen, a. Ania pay koma ngay? Ania? Uy, Sara, dika man mangrabak iti kasta. Agpayso ti ibagbagak. Mangrabrabakak kaya met. Natayen ni Tatang. Naatake kano iti lugar a nagbakasionanna ket inlayonnan ti natay. Ania? Ay, Mare, inton bigaten ti tabon ni lakaymo, saan aya? Wen, Mare Anneng. Saantayo nabayagen ti panaglamaytayo. Ta awan metten ti urayentayo a kabagian ni lakayko. Ay, ammom, Mare Solita, bilibak kenka. Natibkerka a nabalo. Limpioka met latta. Ha? Ay, no siak siguro ti mabalo, ay sus! Nabagtitak siguron. Ha? Kayatmo a mabagtitak, Mare? Ay, kua. Nagmadi met dayta nga ibalbalakadmo, Mare. Patibkerem met ti pakinakemko, a. Saan a kasta ti ibagbagam, ta madegdegan laeng ti ladingitko kadagita a sasawem met. Ay, sorry, Mare. Ay, pasensiakan. Daytoyto ngamin a dila. Ti la man maibalbalikasnan. Ay, danogek san daytoy a ngiwat. Ay na, Danyo asawak. Kasta unay a panangikawam kaniak. Apay ngay a linibasannak? Nanang! Umaykay manganen, nakalutoakon. Manganka lattan, Sara. Awan ganasko. Ala, kayatyo ti agsakit? Dikay mangmanganen. Dikay kadi agdanag, ta ditoy pay la balayyo ti pagnaedak, ta ilutuankayo iti kanenyo. Siak ti mangkadua kadakayo ita ta awanen ni Tatang. Nagsaur diay amam. Linibasannak. Di pay nagpakada met kaniak. No nagpakada kaniak, diak koma pinalubosan a pimmusay. Linapdak koma. Ania? Ay, no. Malapdan aya met ti ipupusay, Nanang. Talaga nga agpatingga la idiayen a ti biag ni Tatang. Aglonentayo koman ti kinapudno. Marigatanak, anakko. Diak kabaelan ti agmaymaysa. Mabagtitak nga agpampanunot. Kasla kayatko metten ti matay. Ay, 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 saan a. Dikay agsasao iti kasta, Nanang. Pangaasiyo. Tay kunada ngaruden, amin a pasamak iti biagtayo ket adda plano ti Apo. Ditay ammo no ania talaga ti planona. Isu nga awatentayon ti kinapudno. Ta patiek a makailiwliwagkayonto met laeng. Ni. Inka mangkitaen no asino dayta, Sara. Awan kaganaygayak a tumakder ditoy nagtugawak. Ay, sige. Mabiit laeng ngarud, Nanang. Aniat' gagarayo, Tata Kuko? Ay, unay met ti panangibalikasmo iti nagankon, Sara balasangko. Saan a Kuko. Kuko kunam met a. Ay, kasta met ngamin ti nakairuamanmi nga awag kenka, Tata. Masuronak ngarud, ta naglawag a Koko ti naganko. Ngem sabali met ti panangibalikasda. Kuko, kunada met. Ket ania ngarud ti gagarayo, Tata? Ni nanangmo koma, adda la ibagak kenkuana. Ha? Ay, ala, sumrekkayo a. Agyamanak. Ni, nagdakkel metten a sabong ti imetyo. Naladaw sa dayta a sabong a. Naitabonen ni tatangko a pangtedanyo koma no isu man bilang, Tata. Ay, unaykan, Sara. Saan a para natay daytoy a sabong. Ha? Ania ngarud ngay? Para nabiag a, siempre. Itedko ken ni nanangmo. Ania? Sige, Sara. Mabalinnakamin a panawan ken ni Kuko. Ay, este, Koko. Ta mabain a mangibaga iti gagarana no addaka nga agdengdengngeg. Ha? Siguradokayo, Nanang? Wen. Ala, agawidkan. Sige ngarud. Awagandak laeng no kasapulandak ta umayak a dagus. Wen. Pasensiakan, Sara, ha? Napateg ngamin ti ibagak ken ni nanangmo. Wen, ayos laeng, Tata. Nadamagmon, Rudy? Ti ania, Nana Anneng? Ni nanangyo, adda boyfriendnan. Ha? Boyfriend? Asino? Ni ngay met Koko a chick boy. Tay driver a sweet lover. Ngem Koko kano itan ti balikas ti naganna. Saanen a Kuko. Ha? Nagkuna nga adda relasionda iti katugangak, Nana Anneng? Ay sus, ken no imbulgardan ti relasionda. Imparangdan a. Aghol-holding hands-dan idiay kalsada. Ya. Agsinsinniketda pay ketdin a. Sa pasarayagkan ni Sulitan ni Kuko wenno Kuko ti pingpingna no kasdiay a magmagnada. Ania? Ni Nanang ti... Oho, imposible met daytan a. Ken no kabalbalo ni Nanang, makalawas pay la a napalabas manipud naitabon daydi Tatang. Ay sus, dayta ti issue ita idiay store ni Kaka Sakka. Tunggal adda mapan gumatang, ni Nanangyo ti topikoda. Ania? Makakatawaak ngarud, Rudy. Makalawas pay la a nabalo ni Nanangyo. Di pay la nalnalpas ti pasiam daydi lakayna. Ngem addan kasinsinnikena. Kababainen ti kasta nga ar-aramidenyo, Nanang. Makalawas pay la ti napalabas manipud naitabon daydi Tatang. Naki-boyfriend-kayon. Ania ngarud ti mabalinko ngay, anakko? Maawatandak koma a. Kasapulak ti mangandingay kaniak. Diak kayat ti agladladingit lattan. Ta mabagtitak laeng, isu a nagsapulak iti nangibaw-ingak iti ayatko iti daydi tatangyo. Ay, kasta laeng kalakana kadakayo ti pananglipatyon ken ni Tatang. Dakayon ti linaon ti ngiwat dagiti kalugarantayo. Kababain! Ay, awan bibiangko! Basta siak, nagsapulak laeng iti mangisandi iti daydi tatangyo. Ipatpategnak ni Coco ket nakasagana kano a mangikasar kaniak. Ania't mabalinta ngay no talaga nga agin-innayat dagiti dua, baket? Siak ti mababain iti ar-aramiden ni Nanang. Awan met maaramidanta, Sara. Di met dumngeg ni Nanang. Ay, narigat gayam ti baket nga agayat. Nasuksukir pay ngem ti agtutubo. Makaammodan iti biagda. Masuronak iti daydiay a lakay. Ay, no sibibiag pay koma daydi Tatang. Linugubannan daydiay a lakay, Coco. Apay nga adda manen daydiay a lakay ditoy balay, Nanang? Ditoyen nga agnaed ti maikadua nga amam, Sara. Agdennakamin. Ania? Mabainak nga agawid idiay balayda, ta kabalayna dagiti annakna. Isu a ditoyen balay ti pagnaedanmi. Unaykayo met. Adda itaka manen, Sara. Sermonannak manen. Sardengam man ti mangsersermon kaniak, ta anakka laeng. Siak ti rumbeng a mangsermon kenka, ta inanak. Ay, diak ammo kadakayo. Apay ngamin a paritannak a makiasawa manen, ket baloak metten? Saankayo a paritan. Ngem agpalabaskayo pay met iti bulan wenno tawen. Sakayto makirelasion manen. Ay na, kaanonto pay dayta? Bumaketakon, lumakay metten ni Coco. Itantanmo pay laeng. Ha? Ammom aya ti biag? Urayem a nataykamin, sadakami pagasawaan. Ay na, uray makabulan wenno 2 bulan la koma ti palabsenyo. Ay, nabayag unay dayta makabulan. Basta, ay-ayatekon ni Coco, period. Rabiin, apay nga itaka laeng a sumangpet, Coco? Kua, pasensiakan. Nadadael ngamin tay lugan nga ipaspasadak. Nagripirak, Solita, my love. Saan la nga ita a narabiianka. Maikaliman a rabii ita, ta binilangko. Kayatmo a sawen, maikalima metten a gundaway ita a nadadael ti lugan nga ipaspasadam. Natural, my love. Ay, na, unayka la ketdin aya. Dika kadi agmurmuriot? Ay. Ala, ala, ala. Isirram ketdin ti ridaw. Ta mapantan idiay siled. Maturogtan, mahalko. Ay sus, Nana Solita. Ibagak daytoy a. Ngem diyo la koman ibagbaga ken ni Tata Coco a siak ti nangidanon. No kasta, adda ammom iti damdamagek kenka, Nato? Wen, Nana, adda chicks-na iti restaurant a pangpanganenmi. Ania? Sabali pay tay chicks-na nga dita ayan ti paradaanna. Agsisinnumbangi dagiti chicks-na, Nana. Ania? Ti awanan bain a lakayen. Agsagana kaniak daydiay. Ken sabali pay diay chicks-na idiay Turning Point a. Ania? Daytan ti ibagbagak kadakuada idi. Ania ngay, di apitendan ti bunga ti kinasukirda. Talaga nga inlaklakayen ni Tata Coco ti kina-chickboy-na, ania, baket? Ay, ni Nanang met, a. Ammona met a chickboy daydiay a lakay. Ngem tinutupanna pay laeng. Kinayatna met di aganus. Ay, masya. Ni Margaret ken ni Flavia! Ha? Oh, dika makasungbat. Ay. Nakigtotka, ta ammok ultimo dagiti naganda. Ay, kua. Ibagakto pay ti sekretom kadagiti chicks mo. Kayatmo ta ibulgarko ti sekretom, a? Kua, kua. Ammodan, a? Di uray man. Nakitadan a ti sekretok. Pagbutngak koma ngay. Na, proud ka pay gayam. Sige, sige, sige. Padasem nga iba kasta, agdisso toy dua a gemgemko dita muging, oh. Pumanawka laengen, ta balayko met daytoy. Agsinatan! Ni Solita met, relax ka kadi. Sina a dagus mo ti bagbagak. Ikkannak pay met a ti maysa a chance nga agbaliw, a. Sorry, Solita, my darling. Saanen a maulit pay. Dayta ti paglaingam, ti agsorry, dika met agbalbaliw. Daydi Danyo nga asawak, dinak pinagladladingit. Siak laeng ti babai iti biagna. Siak laeng ti love-na. Ala, ala, uston, wen. Uston, ha? Ulitek, dika nagsangit. Mahal. Promise. Agbalbaliwakon. Sorry, wen. Saan itan, Sara. Nagbalbaliwen ni tatangyo a Coco. Diyo man ibagbaga a tatangmi daydiay a chickboy a lakay, ta masuronak. Isun ti maikadua nga amam, anakko. Ay, mandiak! Papanawenyo ketdin ditoy. Agsinakayon. Ay, saan a. Kayatmo ngarud nga agladingitak manen. Kakaisuna a nakaliwliwagakon. Dika agdanag ta nagbalbaliwen ni Coco. Binutbutengko a no di pay la agbaliw, papanawekon ditoy balay. Isu a nagbuteng, ket siak laengen ti love-na ita, anakko. Oho? Ngata? Wen, kunakto met. Ket no naganko lattan ti sangkaibagaana ita, awan la ket Solita. Naganko lattan ti linaon ti ngiwatna, anakko. Ne, nakaturog met a dagusen ni Coco. Ne, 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 ne. Inarakopnak iti nakair-irot. Agtagtagainep sa met. Solita. Oh, Solita, ay-ayatenka. Solita. Oy, Coco! Nakaturogka wenno agtagtagainepka? Agtagtagainep sa. Anian? Pati tagtagainep, siak ti ibalbalikasna. Ay na, talaga a nagbalbaliwen toy asawak. Siak laengen ti linaon ti puso, panunot, ken tagtagainepna. Nay, nagpintasen la sabong daytay gemmo, Coco. Pangtedam dita ngay. Siempre, ni Solita. Ha? Love na love ko ngamin ni Solita. Nagpaiduma panagayat ti marikriknak para kenkuana. Ha? Makapamauyong daydiay a Solita. Naidumduma ti panagayatna kaniak, siya. Ay, talaga ngarud a nagbalbaliwkan a, Coco. Ni lattan Solita ti babai iti biagmo. Ay, wen. My one and only Solita. Ha, love na love ko ni Solita. Sulit ti panagayatko ken ni Solita. Ay na, sinurotko iti limed diay asawam, Mare. Adda sabali a tinurongna. Dimo man padaksen diay asawak, sika, Anneng. No crush mo ni Coco, dimo padaksen. Ay sus, saanko met a padpadaksen. Agpayso ti ibagbagak. Sinurotko ngarud iti limed. Panawannak man ditoy, Andang. Dayta la agsipsiput met ti ar-aramidem. Dayta bagim laeng ti siputam, saan a biag ti sabali. Makaammoka. Isaksakitka a kumarek ngem dinak met patpatien. Bahalaka ngarud. Mapanakon. Andang! Sadino a banda diay kunam a napananna? Ibagam man ngarud kaniak. Adtoyen ti chocolate a pinagatangmo, Solita, my darling. Thank you, Coco. Nag-sweet ka talaga. Gapu ta sweet ka met kaniak, Solita. I love you ngamin, Coco. Nangruna no napuskol ti bulsam. I love you met, Solita. Unay-unay. Ngem, naingpis sa met ti bulsam ita, Coco. Wen, naingpis ta pasig a buo ti kargana. Saan a barbaria. Ay, aya? Talaga, my darling? Wen, darling Solita. Darling Solita gayam, a? Isu met la gayam a Solita ka a Solita. Kunak la no siak a Solita ti ibagbagam a pagpatpatayam. Sabali met gayam a Solita ti ibagbagam. Kua, Solita, tumalikod, a. Tumalikod. Wen, ditakayon! Ay! Agsublika ditoy! Traidorka, katukayok! Solita, darling. Umaykan ta agawidtan, umaykan, umay. Wen! Agawidkan! Ta kukusem aminen a kagawam idiay balay ta pumanawkan! Dinak kadi papanawen, a. Awan pagyanak idiay balaymi. Ta pinabangandan diay kuartok idiay, Solita. Basta! Pumanawkan ta agsinatan! Malpas. Dikan kayat, Coco! Laklakayan a babaero! Biag ti tao. Sir Eddie, intimplaanka iti gatasmo. Adtoy, o. Ha? Ne, agyamanak, Tere, a. Ala, idissum lattan dita lamiseta. Diak pay ngamin makaturog, sir. Mabalin kadi ti makisiistoria kadakayo? Ha? Wen a. Ala, agtugawka, Tere. Ammom, sir, mano a bulanen nga agtrabtrabahoak ditoy balayyo kas babaonen. Adun ti nadlawko kenka. Ha? Kas koma iti ania, Tere? Nasingpetka nga amo. Manmano ti kas kenka. Guapoka la ngaruden, nasingpetka pay. Agyamanak, Tere, a. Ngem saanak a guapo. Sakto laeng. Saan man, sir. Nagtaerka. Sika ti kataeran a lalaki a nakitak ditoy rabaw ti daga. Ania? Imposible met daytan a, Tere. Ammok a bulbulaennak. Ala, saan man, sir. Pudno ti ibagbagak. Nagtaerka nga agpayso. Apay, awan pay nobiam, Sir Eddie? Diak masango dayta. Bisiak iti trabahok. Diak masango ti mapan agarem. Ay, sayang. No baknangak koma, agpaaremak kenka. Ha? Saan kadi? Joke-joke laeng daydiay, sir. Ngem, uray asino met siguro a babai, talaga a makayawan iti kinataermo. Naidumduma ngamin ti kinaguapom, sir. Makapaawis iti rikna. Promise. Dika man, Tere. Dinak bulaen, ta saanak a nataer. Isu ngarud a mabainak nga agarem, ta amangan no mabastedak, ta awan ikarkaritko a guapo a langak. Ala! Ket no nagguapoka, sir, promise, patiennak. Siakon ti mangibagbaga. Sika a ketdi ti napintas, Tere. Uray napintasak no pobreak met. Babaonenak laeng. Awan mangayat kaniak a baknang. Ta awan met ikarkaritko a kinabaknang, sir. No siak a maysa, saan a dayta ti pangibasarak iti panagayat. Ha? No di ket iti ugali, Tere. Napintasak. Ket ammok a masulisogko ni Sir Eddie. Imposible a saan a maawis ti riknana kaniak no kanayonek ti mangpasablog kenkuana. Gapu iti daydiay a naibagana, a saan gayam a ti kinabaknang ti pangibasaranna iti panagayatna iti maysa a babai. Naikkanak iti namnama. Adda la ketdi pannakaikarik kenkuana. Isu nga aramidek met ti amin a kabaelak tapno mapansinnak ni Sir Eddie. Pasablogak a pasablogan tapno mamati kaniak. Ibagak latta a guapo nga uray saan met. Dagitoy ti ibadok. Short pant ken naingpis a sando. Ken kanayonek ti agdigos tapno kanayon met a nabangloak. Apay a kasta ti badom, Terry? Naka-short pant ka, ken nagingpis ta sandom. Dagaangenak ngamin, madam. Apay, awan naingpis a pajama ken t-shirt mo, ta isu ti usaram? Ay, awan ngarud, madam. Ayan dagitay intedko kenka a badom ngay? Naingpis met dagidiay, a. Intedkon ken ni nanangko ta pangbaket dagidiay. Ken medyo nailet ngamin. Ania? Ket apay ngarud a naka-lipstick ken naka-makeup ka? Ket addaka laeng met ditoy uneg ti balay? Ay, kua! Impadasko la ngamin tay in-order-ko iti online, madam. Unay met daytoy nga amokon. Mannakibiang. Oh. Apay a kasta ti panangkitam kaniak, Terry? Apay a kitaennak iti pangato ken pababa? Ay, awan, ma'am. Nagpintaskayo ngamin. Kaslakay la artista. Ala, inka ketdi agluton ta mabisinakon. Mangsigangka iti ikan ta isu ti kayatko a sidaen. Wen, madam! No maibaw-ing ti imatang ti anakmo kaniak, duatanton nga amo ditoy a balay, Madam Sita. Ha? Dinakto mabalin a baon-baonen. Good morning, Sir Eddie. Intimplaanka iti chocolate drink mo. Ne, nagsabaka a nag-drink a, Terry. Wen, sir. Tapno mapagserbiankayo a naimbag ken ni Madam Sita. Talaga a nagagetka, Terry. Naidumaka ngamin kadagiti nagbalin a babaonenmi iti kallabes. Nasingpetka pay. Naasikasoka, Terry. Thank you, Sir Eddie. Nalag-an ngamin ti riknak kadakayo nga agina. Kasla nabayagen nga agaammotayo. Ay wen, thank you gayam iti sueldok idi naminsan nga aldaw. Nakagatangak iti napintas a badok. Bagayko met laeng ti ginatangko a nighties-ko, sir. Pinapintasnak daytoy a badok. Ah? Wen. Bagaymo. Ngem uray saan a kasta ti badom, talaga a napintaska, Terry. Kasla ngarud saanmo a bagay ti agbalin a katulong. Ay, kasta kadi, sir? Ay, thank you, Sir Eddie. Nagtaerka. Thank you met, a, Terry. Mama, kuyogek ni Terry a mapan makitienda. Usarenmi ti lugan, tapno saan a marigatan. Ta adu kano ti gatangenna. Makadlawakon a, Eddie. Masansan metten ti panagkuyogyo iti babaonen. Kanayon sa metten nga agpakuyog kenka. Tultulongak laeng, Mama. Ta amangan no dina maawit dagiti gatangenna. Ne, kitaem a. Amangan met no sulisogennaka daydiay a babaonen, Eddie. Ha? Ni Mama met ti la ibagbagana. Ibagbagak laeng ti mabalin a mapasamak. Posible a mapasamak dayta. Ngamin, adda nadlawko a garaw daydiay a Terry. Adda am-ampangna. Kasla kayatna ti agpaarem kenka. Apay, no kasta man bilang, dakes kadi, Mama? Aniat' kayatmo a sawen? Balasang ni Terry, baroak met, Mama. No bilang ta agginnustokami, awan dakesna, ta agpadakami a nawaya. Ania? Eddie, kayatmo ti babaonen nga agbalin nga asawa? Awan dakesna, Mama. Nagaget ni Terry, ken naasikaso, nasingpet. Kunakto pay ket. Pudno ti atapko. Sinulisognaka la ketdi daydiay a Terry. O, sige, sige, Mama. Baliwantay to ti agsarita. Ta ne, aldawen. Agyamanak iti kinaimbagmo kaniak, Eddie, ha? I love you. I love you too, Terry. Maragsakanak. Ngamin, kinayatmo ti kas kaniak a saan a guapo. Kasla saanak a maibagay kenka, ta nakapimpintaska, Terry. Sika ketdi met. Siak ketdi a ti saan a maibagay kenka. Ngamin, baknangkayo. Idinto ta siak, marigrigatak laeng. Ket ti pagdanagak, amangan no dinak kayat ni Mamam. Amangan no agunget no maammoanna ti maipapan iti relasionta. Siak ti makaammo ken ni Mama. Siak ti masurot. Saan nga isu. Oh, Mama, apay a kasta ti langayo nga immay ditoy balay? Adda kadi problema? Ay, diay adim a, makulkullaapansan ti panunotna. Apay kadi, Mama? Kasano, agayat iti babaonenmi. Ania? Ay, ket ania ngarud? Awan maaramidanyo, Mama. Napintas met ngamin diay babaonenyo. Saanak met a napili iti agbalin a manugang. Uray saan a baknang, basta nasingpet koma met a. Apay, saan a nasingpet ni Terry a babaonenyo aya, Mama? Adda ngarud nadlawko kenkuana, anakko. Kasla adda sabali nga ugalina. Ha? Masiguradok, naturturayto daydiay ngem diay kabsatmo. Madanaganak, amangan no anderennanto ni Eddie. Kasta ngata nga agpayso, Mama? Sapay koma a ta saan. Adayo ti riknak iti babaonen. Kasla adda tangtangsit daydiay. Siempre, dina la kayat nga ipadlaw, ta agtrabtrabaho ket ngarud kadakami. Ngem kasla adda limed nga ugalina a diak kursunada, anakko. Ket bagbagaanyo ni Eddie a, Mama. Ibagayo ta paliiwenna pay a naimbag ti ugali diay nobiana. Saan a gapu ta napintas ti langana, ket napintas metten ti kaungganna. Ta adda dagitay napintas, ngem nagalas ti ugalida. Saan met ketdi nga amin, ngem adda latta kasta, Mama. Saanka a lapdan a makiinnayat, anakko. Ngem pangngaasim ta dika agdardarasudos. Paliiwem koma pay a naimbag ti ugali ni Terry. Napaliiwkon ti ugalina, Mama. Nagaget, naasikaso, ken nasingpet. Anak, saan nga amin a kinasayaat ti maysa a tao ket agpayso. Adu ti peke itan a kinasingpet. Mama. Saanak nga agpilpili iti pakiinnayatam, anakko. Ngem piliem koma met a tay nasayaat ti ugalina. Ket nasayaat met ti ugali ni Terry, Mama. Basta paliiwem pay nga umuna ti ugalina. Dika koma agdardarasudos, anakko. Naimbag man ta nakalagipka a nagawid, anakko. Wen a, Nanang. Kaduak ti nobiok a nagawid, ni Eddie. Ha? Naimbag nga orasyo, Nana. Ay, kasta met kenka, Barok. Diak ammo nga adda gayamen nobio toy anakko. Baknang ni Eddie, Nanang. Isu a diyo tagibassiten, a. Anak ti amok ni Eddie. Ngem ita, nobiokon. Ay, kasta aya. Alla, nakababain pay ketdin. Nakurapaykami laeng, Barok. Saankami a maikari iti pamiliayo. Saankami a baknang. Ania ngay ti kinayatmo iti anakko, Barok? Nagaget ken nasingpet ni Terry, Nana. Dayta ti nangayatak kenkuana. Ala, inkay ket gumatangen iti mamerienda idiay store. Nabannogkami a nagbiahe, Nanang. Siakon ti mapan gumatang, Terry. Sadino kadi a banda ti ayan ti store ditoy? Siakon, Barok. Asideg laeng met ti store ditoy. Bay-am a ni Nanang ti mapan gumatang, honey. Ikkam lattan iti paggatangna. O, sige. O, adtoy ti igatangyo, Nana. Eddie, diak kayaten ti agnaed ditoy balayyo. Ha? Apay, Terry? Adda kadi saanmo a nagustuan ditoy balay? Jay inam a. Ipadlawna la a dinak kayat a para kenka. Nakamisuot a kanayon, ken dinak kasarsarita. Ay, style na laeng ti kasdiay, Terry. Talaga ketdi a dinak kayat a para kenka. Ta dina kayat nga agkasarta. Ti ngamin kayat ni Mama, ammoenta kano pay a naimbag ti ugali ti tunggal maysa. Saan metten a masapul dayta. Ta ammom metten ti ugalik, saan kadi? Ammom met a nasingpetak. Wen, Terry. Pumanawta laengen ditoy balayyo, Eddie. Ha? Papananta ngay no pumanawta ditoy? Dimo kunaen nga agawidta idiay lugaryo? Di met agmaymaysa ni Lolom idiay dakkel a balayna. Apay no idiayen ti pagnaedanta? Mabalin met ketdi. O, sige. Umakarta laengen idiay, Terry. Dika pumanaw, Eddie. No kayat ni Terry ti pumanaw, isu laeng. Dika sumurot kenkuana. Mama, suportarandak koma lattan iti kayatko nga aramiden, ta pakaragsakak daytoy. Talaga a natangken ti ulom. Kunak met nga ammoem pay a naimbag ti ugali dayta a Terry. Apay, dimo madlaw ti pudno a nasingpet ken ti aginsisingpet laeng? Laglagipem, anakko. Adun dagiti tattao ita a nalaing nga agpammarang. Awan maaramidak no talaga nga awan panagtalekyo ken ni Terry, Mama. Basta siak, napaneknekak ti kinasingpet ken kinagagetna a babai. Isu a ladingitak no diak mapatgan ti kayatyo a mapasamak. Diak la impagarup. Agayan-ayatkayo met gayam ken ni Terry, apo. Saan a kayat ni Mama para kaniak ni Terry. Ngem ay-ayatek ti nobiak. Apay a dina kayat? Gapu ta katulong laeng? Wen siguro a, Lolo. Ay sus! An-anuem ti baknang no soberbiada met. Ugali ti kangrunaan a kitaem, apo. Saan a ti langa wenno kasasaad iti biag. Nasingpet ni Terry. Ket kiddawek a makipagnaedkami pay la ditoy balayyo. Ay, sige laeng. Awan problema, apo. Apag-isu, nakabakasion ti babaonen ditoy, ta agsakit ti amana. Nasayaat met tapno adda kadua ditoy balay, apok. Agyamankami, Lolo. Adtoyen ti gatasyo, Lolo. Agyamanak, balasangko. Saan la gayam a nasingpet ti nobia ti apoko. Nagaget pay. Agyamanak, Lolo. Nagsisilap dagiti alahas daytoy a lakay a. Nagadu ti singsingna. Adda pay kuintas ken relona. Uray adda laeng ditoy uneg ti balayna, nakaalahas latta. Ne, unay met dayta a panangkitam kaniakon, Terry. Ay, kua. Kayatyo ta masahiek ti bukotyo, Lolo? Ay, siguradoka? Amangan no agunget ni Eddie. Amangan no agimon. Saan, Lolo. Ta ammona met a naasikasoak iti babbaket ken lallakay. Ala man ngarud, balasangko. Masahiem man ti bukokko. Okay, Lolo. Addayta. Ay, sus! Madlaw nga adu ti lamiis iti bukotyo, a. Ay na, nagmayaten. Makagin-awa ti bukotko, a. Sige laeng, Lolo. Nanamenyo ti panangmasahek iti bukotyo. Inayadek nga ikkaten ti kuintasna. Igiddanko iti panangmasahek tapno saanna a madlaw. Ay na, maiturogkon sa metten no kastoy laeng. Sige laeng, Lolo. Enjoyenyo a nanamen ti panangmasahek kadakayo, ha? Naikkatkon ti kuintasna. Ibulsak a dagusen. Awan nakitkitayo a kuintas, Eddie, Terry? Awan metten ti kuintasko. Naregregko. Ha? Nangikkanyo aya, Lolo? Diak met ik-ikkaten daydiay. Nakasuot latta kaniak, ngem awan metten. Alla! Amangan no napugsat ket natinnag. Ngem awan met nakitak idi nagwalisak. Wenno saan, amangan no nalipatanyo ti nangikabilanyo, Lolo. Nalipatanyon sa met nga inikkatyo. Ha? Oh? Ngata? Saanak pay nga agkabaw. Iti kasta nga edadyo, talaga a mapanen ti panagkabawyo, Lolo. Ngem bay-anyo, ta tumulongkami nga agsapul. Ay, wen man, ta ne, napateg kaniak daydiay a kuintas. Manmanaw ti kasdiay a kuintas. Naidumduma. Kayatyo ta dalusak dagita kukoyo, Lolo? Magagetka aya, balasangko? Wen, nakalutoak metten. Isu a dalusak dagita kukoyo ta ne, nagaatiddogen ken nagrurugit. Ala ngarud, balasangko. Ta iturogko man ditoy tumba-tumba a tugawko. Bayat ti panangdalusmo iti kukok. O sige, Lolo. Riingenkayto no nalpasen. Adda ita, naikkatko ti dadduma a singsingna a dina napuotan. Ken uray ti relona, innalakon. Dinak basta mapabasol daytoy, ta awan ebidensiana. Lolo? Lolo! Agriingkayon! Nakaturogak nga agpayso. Nadalusakon dagiti kukoyo, Lolo. Ay na, agyamanak ngarud, balasangko. Eddie, agawidak idiay lugarmi. Ikkannak iti kuarta, ha? Ta gumatangak iti kasapulan ti inak. Okay, Terry. Kaano nga agawidka? Inton bigat, sapaak ti agbiahe. No nairanak koma nga awan trabahok, ta duata nga agawid. Ngem adda met ngamin serrekko no bigat. Wen, sumrekka. Dika aglanglangan. Sayang ti aldawmo. Siak lattan ti agawid. Nang, bantayanyo ti aparadorko ditoy balay, a. Adda napateg a karga dayta. Ania't kargana aya? Basta napateg a banag. Diyo pampanawan ti balay a saan a nakalak, a. Ipadlakyo a kanayon. Wen, saan a bale, ta adda met tulbek ta aparadormo, anakko. Nalaka la a madadael ti tulbekna, isu a bantayanyo latta. Sita, anak. Apay ngata a manipud dimteng da Eddie ken ti nobiana idiay balay, adu ti mapukpukaw a gamitko. Pati alahasko, napukaw ti dadduma. Ania? Ay. Kunakto met ngamin idi kadakayo a pakabitantayo iti CCTV ti balayyo, ngem diyo kayat. Kayatkon san, anakko. Narigat ngamin ti agpabasol no awan ebidensia. Sige, Tatang, paikkantayo, ngem ditay ibagbaga kadagiti dua. Terry, kumusta? Ad-adda pimintaska, a. Ha? Kenneth? Sika daytan? Siak ngarud. Dinak mabigbigen, aya? Nagguapoka met unayen. Bimmudaw ken bimmaked ti pammagim a nagyan idiay siudad, a. Saan met unay. Kumusta? Balasangka pay? Siak, baroak pay. Wen, balasangak pay, Kenneth. Terry, malagipmo kadi ti napalabasta idi high school ta? Kua, wen a. Diak malipatan daydiay, Kenneth. Mabalin a rumuarta. Inta mangan idiay ili. Pagis-istoriaanta. Sure, Kenneth! Kunam a restaurant ti papananta, ngem hotel metten ditoy. Kailiwka ngamin, Terry. Ay-ayatenka. Ay-ayatenka met nga agingga ita, Kenneth. Kunak no nangasawakan, ngem saan pay met gayam. Isublita ti napalabasta. Wen, Kenneth. Basta palubosannak koma nga agtrabaho idiay siudad, a, tapno adda kuartata. Wen, Terry, dika madanagan. Agurnongta iti pagkasarta. Kasapulak ti kuarta, Eddie. Masakit ngamin ni Nanang, adda idiay ospital. Ania? Ket kumustan? Ania ti sakitna? Saanda pay met nga ammo. Madama pay la ti pannakaeksamenna. Ngem ketdi, naka-confine. Ania? O sige, ta kuyogankanto nga agawid. Ay, saanen. Sayang ti trabahom no aglanganka. Sayang ti sueldom. Siak lattan. Kabaelak met. Basta ikkannak iti kuarta nga agawid, ha? Awan paggatangko iti agas ti inak. O sige, ikkanka, Terry. Adda ita. Naalakon dagiti kuarta diay lakay ditoy kabinetna. Ammok ti ayan ti tulbek ti kabinetna. Isu a nalukatak a dagus. Ikargak a dagus dagitoy iti bagko. Saakto rummuaren. Dakkelen daytoy a gatad a pangrugianmi ken ni Kenneth. Ni Kenneth ti ay-ayatek. Diak ay-ayaten ni Eddie. Kuarta laeng ti kinayatko kenkuana. Rummuarakon ditoy siled ni Lolo. Ta agrubbuatak metten nga agawid idiay probinsia. Dikan palubosan nga agsubli idiay siudad, Terry. Agtagibalayka. Ta siak ti mangget. Ngem awan kuartata no diak agtrabaho, Kenneth. Siak ngarud ti agtrabaho. Ni, mabiit laeng, ha? Sungbatak ti awagko. Panawanka pay ditoy. Hello? Hello, Terry. Kaanoka nga agawid? Ay, kua. Sorry, ah. Ngem diakon agsubli dita. Isu a lipatennakon, Eddie. Bye. Mama, pinanawannakon ti nobiak. Surotek idiay balayda. Sakbay a sangitam daydiay a babai, buyaem pay daytoy, anakko. Naala daytoy ti CCTV ni lolom idiay balayna. Ha? Ania dayta, Mama? Buyaem ti aramid diay nobiam. Ti panangtakawna iti kuarta ni lolom. Ha? Agtatakaw diay nobiam, anakko. Kunakto met ngamin a saan a mapagtalkan daydiay a babai. Apay kadi nga agkaraawagka, Eddie? Imbagak la ngaruden a lipatennakon. Wen, ammokon no apay a dimon kayat ti agsubli ditoy. Gapu ta addan nangisukatam kaniak. Ha? Ngem saan a dayta ti makagapu no apay nga immawagak. Kayatka la a pagsaganaen ta idarumdaka gapu iti panagtakawmo ditoy balay ni Lolo. Dakkel ti ebidensiami. Ania? Eddie, please. Didak koma met idarum. Isublik dagiti tinakawko basta didak idarum. Ladingitek, Terry. Ngem sanguem ti nagbasolam. Manangallilaw! Nakabaluden ni Terry, anakko. Pakawanendak, Mama, no diak impangag ti pammagbagayo kaniak idi. Ala, okay laeng, anakko. Ti napateg, saanka a nailaw-an a nangikasar iti daydiay a babai. Dandani nakaasawaka iti agtatakaw ken manangallilaw. Ni Kenneth ngay, apay a saanyo a kadua nga immay ditoy pagbaludan, Nanang? Ay, awanen a, nangasawan iti sabali. Ania? Dimon namnamaen ni Kenneth, ta dinaka kanon pagan-ano. Naupay kano kenkan, isu a nagsapul iti sabali. Ania? Apay a kastoy ti nagtungtungpalak, Nanang? Naibaludak la ngaruden. Pinanawannak pay ti inay-ayatko a lalaki. Pagnakmam daytan, anakko. Sapay koma ta agbalbaliwkan. Ammom a madi ngem apay nga inaramidmo. Isu nga ikarum a ti nagbasolam. Pasensiakay la koma, Nanang. Pakaibabainanyo ti inaramidko. Ala, pagpampanunotam dayta, anakko. Agbalbaliwka koman.